Mipa, good morning, ee. Mipa, good morning, ee. Kwɛ, nyɛkase Ga wiemɔ. Good morning, baakɛɛ shi oje koo. Ah, bɔ ofainɛ bɛ sorry mɔ, bo oje koo mɔ. Oje mra. Mi leebi nɛɛ mɛni ofeɔ? Ah, weku shika, ee. Ee. Weku shika. Bɛ weku shika nɛɛ nɔ. Deji age weku, ee. Ee, naakpɛɛ, kɛ awo bo shi onukpa ni otee skul kɛtsɛ lɛ kɛ, ni awo bo shi onukpa bɛ lɛ kɛ. Ni koto kɛtsɛ, miyatao shoemaker ko ni masaa maba. Ni sane ko, koto ka nɛɛ ni ntsɛ ni kɛ, akɔ ni ntsɛ bɛ lɛ kɛ bɛ daa naa. Okɔ ya kpɛ na ni, oya kɔ kotoka. Anuka ko. Oya tam ko ni sa kotoka. Sɛni mɔ sa ka ofina sima mi. Kɔ ya sa, no kɛ ŋmɛshi, ebɛ ba kɔ ya ni. Ofainɛ lɛ akɛ shi jeee mi nɔ, miitao masaa mɔ ni mikɛ ŋmɛshi ale, bɛ misumɔɔɔ sane ko baaba yɛ edɔŋŋ, bɛ ni afee ni kɛ mikɛ ŋmɛshi, misumɔɔɔ manu mitoi mli sane, no hewɔ ni asaa. Sane akpa. Wɔkɔ yiwaladɔŋŋ. Ofainɛ. Kɛ obaasɔ oha lɛ ni kɛ ekɔ ni wiemɔ baasɛɛ, eyɛ miitao obe, obe. Miitao ni kɛ mikɛ ŋmɛshi, bɛ mikɛ lɛ egbe naa mita edɔŋŋ. Ojogbaŋŋ. Ojogbaŋŋ. Kwɛ, kwɛ, kwɛ. Obi shika, shika tsɛ shishi. Ahaa. Nsɛ 10 cedi nɛɛ ni emu ni akɛtee akɛ amɛshi ni atsake bibii yɛ. Ni akanyɛ eshɛ. Ao. Bi obinu afa nu. Afa. Afa lɛ, afa lɛ. Eya he ko ni adance ni wa kɛ shi, ekɛ fɛn ba dance. Dani akɛ, eya fi ole ba yi sɛ. Tata, owie tɔn kpa ko efee bo. Yoo. Coins bɛ lo. Yoo. Elo mama coins. Yoo. Ashɔla eflɛ tsobo. Aha. Blajo nɛkɛ, wɔsɛɛ nɛɛ afa tai. Ɛhɛn. Ojogbaŋŋ. Mɛi kwɛ nɛɛ tsake oo. Shona, mi a responsible man, miifo nu kɛ nibii. Miifo nu. Oo. Yoo. Tata, miyatsake oo. Ojogbaŋŋ. Kun bɛ nshɛ. Ojogbaŋŋ. Tɔnaba. Atsɛɔ nɛɛ Okwɛ Tsofiɛm. Okwɛ Tsofiɛm. Baatele mi oo. Okwɛ Tsofiɛm. Ima ee. Yeah, good morning. Nyɛbaa eko. Ami cheese, ami cheese, ami zɔboko. Ekui tata. Kwɛ. Oye nɔ lolo, kwɛ. So yɔ mai. Kwɛ nɔ tɔ. Oye nɔ lolo ba. Ami, Okwɛ Tsofiɛm. Ee, Okwɛ Tsofiɛm. Small boy, no Okwɛ Tsofiɛm. Good morning. Ofainɛ, yaa nɔ. Manye, manye, mɛni yaa nɔ? Oh, Charlie. Bo yaa nɔ ba ni. Okwɛ Tsofiɛm yaa nɔ.